Poznajcie wyjątkowe miejsce. Jest to katedra pod wezwaniem Trójcy Świętej, Najświętszej Marii Panny i Świętego Bernarda, znajdująca się w Oliwie. Wśród licznych zabytków tego kościoła ukryły się dostojne, czujne i odważne gryfy. Posłuchajcie, jak odkrywał je Jerzy Nacel, przewodnik po Gdańsku, regionalista, zasłużony działacz Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Katedra Oliwska została założona w roku, przypuszcza się, w roku 1178. Do Oliwy zakonników cystersów sprowadził pierwszy książę kaszubski Subisław, który później z jego synem nadali już taki akt prawny tego miejsca, w którym się dzisiaj znajdujemy. Od samego początku katedra oliwska związana jest z gryfem pomorskim, kaszubskim. Skąd to się wzięło w Oliwie? Otóż można przypuszczać, że wzorowali się cystersi oliwscy na katedrze, na kościele może w Kołbaczu. W Kołbaczu był pierwszy na Pomorzu zakon cysterski, który został założony kilkanaście lat wcześniej, zanim powstał w Oliwie. Na przedprożu prezbiterium znajduje się piękny gryf kaszubski. Teraz pan Jerzy zabierze nas na krótką wycieczkę. Może również nam uda się odnaleźć parę gryfów. Na terenie Danii, w miejscowości Esrom, jedni mówią Estrom, różnie, powstał pierwszy zakon. I z tego zakonu duńskiego powstał zakon w Kołbaczu. A z Kołbacza przyszło tutaj 12 zakonników, bo jak to ładnie zrobili. Przyszło tutaj 12 zakonników, którzy właśnie założyli ten konwent. O, tu niech pani podejdzie do mnie śmiało. No. I widzi pani jeszcze dalej, tak? Widzę, No, przepiękna sprawa. To jest tam witraż, nie? A to jest jak gdyby nad witrażem. To jest relief, który pochodzi z roku 1770, z czasów, kiedy opatem był Jacek Rybiński. Jest to przepiękny przykład baroku. Co on przedstawia? Przedstawia gryfa, który opiera się o herb Jacka Rybińskiego, zwany Radwanem. A nad tym herbem wyrasta drzewo oliwne, które symbolizuje nam oliwę. Więc przy wejściu do katedry oliwskiej znajduje się kartusz, gdzie w jego środkowej części znajduje się herb jednego z wybitniejszych opatów oliwskich, Hackiego. W tym herbie widać na przeciwległe 2 gryfy oraz stylizowaną literkę H, również po przeciwnych stronach umieszczoną. To już jest taki symbol, czyli my możemy oczekiwać, że z gryfami w katedrze oliwskiej będziemy mieli do czynienia. Stał się, już nie będę mówił o różnych historiach związanych z tym, jak on się tutaj znalazł, bo dokładnie nie wiadomo, ale wiadomo, że już na początku XII wieku był herbem Pomorza, czyli był herbem książąt zachodnio-pomorskich. Widzi pani pod obrazami, to pod każdym obrazem, poczynając od Miszczuja I, Meskwina I, znajdują się malowidła gryfów. Zbliżmy się do grobowca książąt pomorskich. Tutaj umieszczono gryfa wykonanego z marmuru. Marmurowy. Marmurowo? Tak.
ze złoceniami. On stanowił zawsze integralną część tego nagrobka książąt-kaszubsko-pomorskich. Nasza wycieczka już się kończy. Zachęcam do odwiedzenia Katedry Oliwskiej, wysłuchania koncertu organowego i do zabawy w poszukiwaczy ukrytych gryfów.